Hola chicos, vamos a descubrir cuáles son las propiedades de los materiales. ¿De acuerdo? Todos los materiales, absolutamente todos, tienen masa y tienen volumen. La masa es lo que pesa ese material. Por ejemplo, podemos utilizar una balanza para descubrirlo. Y el volumen es el espacio que ocupa. Masa, lo que pesa. Volumen, lo que ocupa. ¿Entiendes? Eso lo tienen todos los materiales. Esas propiedades las tienen todas las cosas. Y luego hay propiedades que algunas cosas tienen y otras no. Por ejemplo, el color, la dureza, si es flexible o no, si se puede estirar o no, lo transparente que es, su olor, hay cosas que tienen olor y otras no, su sabor, su textura, lisa, suave, rugosa, y su estado, si es sólido, líquido o gaseoso. Estas son cosas que no tienen todos los materiales. Repasamos. Hay materiales que tienen propiedades y otros que no. Por ejemplo, no todos los materiales son igual de flexibles, ni todos tienen color, pero todos tienen masa, peso y volumen, espacio que ocupa. ¿O me equivoco? Esta vez estoy acertado, ¿verdad? Hasta otra.